Шупашкарти 40-мӗш шкулта вӗренекен 30 яхӑн ҫамрӑк кадета илчӗҫ паян. Вӗсене ҫак савӑнӑҫлӑ пулӑмпа ветерансем, Мускаври Тӑван ҫӗршыв ывӑлӗсем пӗрлешӳн офицерӗсем, курсантсем саламларӗҫ. Мускаври Тӑван ҫӗршыв ывӑлӗсем общество 400 офицера пӗрлештерет. Чӑваш Енре ҫуралнӑ, халӗ тӗп хулара пурӑнакан ҫар ҫыннисем Иван Яковлев халалне мала хурса пурӑнаҫҫӗ, пӗр-пӗрне пулӑшма тӑрӑшаҫҫӗ. Чӑваш Енрен тухнӑ 100 ытла курсант Мускавра тата ытти хулара ҫар енӗпе аслӑ пӗлӳ илет. Паллах, ку пӗр кунра тунӑ ҫитӗнӳ мар. Офицерсем республикӑри тӗрлӗ района, яла кулленех тухса ҫӳреҫҫӗ. Шкул ачисем вӗсене куҫ пек кӗтеҫҫӗ. Тӑватӑ ҫул каялла Шупашкарти 40-мӗш шкулта кадет класӗсене йӗркелеме хавхалантаракансем ҫак ҫар ҫыннисемех пулнӑ. Ҫӗнтерӳ кунӗ умӗн кадетсен речӗ пӗрремӗш класра вӗренекен 28 ҫамрӑкпа йышланчӗ. Шкул администрацийӗ пӗлтернӗ тӑрӑх, малашне кадет класӗсене пӗрремӗшпе 11-мӗш таранах уҫма палӑртнӑ. Юрӑ юрласа маршпа утнӑ хыҫҫӑн Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине хутшӑннӑ ветерансем, Мускав офицерӗсем, курсантсем шкул ачисемпе Ҫӗнтерӳ салючӗ ятпа класс сехечӗ ирттерчӗҫ. Николай Павлов ветеран вӑрҫӑ кунӗсене Хӗвел анӑҫри Украина фронтӗнче кӗтсе илнине каласа пачӗ. Июнь 21-мӗшӗнче ирхине виҫҫӗпе тӑватӑ сехет хушшинче унӑн хурал тӑмалла пулнӑ. Тӑван ҫӗршыв чиккинчен каҫнӑ нимӗҫсен 44 самолечӗ вӗҫнине курсан тӗлӗннӗ. Шкулта вӗренекен пине яхӑн ача аслисен сӑмахне шыв сыпнӑ пек итлесе ларчӗ. Виҫӗ ҫул хушши пирӗн училищӗсене академие йышӑнман вӗренме. Вот халӗ вот ҫӗнӗ министр кӑҫал вот мӗнле калас пек план панӑ пысӑк йышӑнма. Теп шутлатӑп, чӑваш ачисем ҫак енне использовать тумалла. Вот май пур кӗме. Мӗншӗн тесен юлашки вӑхӑтра вообще-то военный училище кӗме конкурс пысӑк. Мӗншӗн тесен калап-ҫке пит нумай льготӑсем, материальное вознаграждение хӑй службӑшӑн пысӑк ӗнтӗ. Ҫармӑк лейтенант, он оклад 50 000 тенкӗ. Мускав офицерӗсен пулӑшӑвӗпе 40-мӗш шкулта стенд уҫӑлчӗ. Унта Чӑваш ҫӗрӗн мухтавлӑ ывӑл-хӗрӗсем, вӗсен ӗҫӗ-хӗлӗ пирки кӑларнӑ кӗнекесем, буклетсем упранӗҫ. Ҫар ҫыннисен сӗнӗвӗпе ҫитӗнекен кадетсем пурнӑҫра тӗрӗс ҫул суйласа илни иккӗлентермест. Чи кирли, вӗсем Тӑван ҫӗршыва хаклама вӗренеҫҫӗ. Регина Кубайкина, Евгений Анисимов, Республика.